Niamita. Carita matembang. Sasukat dados parekan iriki ring Puri Jengana. Iring Ida Dwagung Putra sané mapesengan Rahaden Semarjaya. Ida kalintang wikan, dana ring panjak. Samula ngayati demen, pala ada né semeton besik, ngelah adi I Ketut Kartala, kali jani sing ngenah matané. Kija ya laku jelemané, paling melah kal kaukin. Tut, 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 Kartala, adin beli cai, Tut. Nyén to, nyén to? Beli, beli, beli. Aji kuda, aji kuda? Maksud ci? Beli koné, aji kuda cang mayah. Sing ja kéto, Tut. Beli, beli punta. Oh, beli punta. Beneh. Beneh. Ija beli ngoyong, pun nak éma kenta. Yéh. Énggal, Tut, énggal. Nah, bang, nak cang malu magending asambelan. Magending asambela. Acaré apada? Oh, kéto apa maksud cangé? Kati-kati, Tut. Ada manyum mungan awak. Ngaku déwék paling. Ayang sledét ci, cara sledét gebyar duduk. Ada ketawané. gending. To mara anggon cang gending, naké anggon judul film bén Betara Beli. Muang Ida Sang Hyang Brahma. Betara Wisnu, Betara Brahma, bén Betara nyén, Tut? Betara Siwa. Betara Siwa dija malinggih? Di Pura Delem. Pura Delem, Pura Dalem kéto naké. Cang bakal dadi calon mangku dalem. Dalem apa? Dalam keadaan ingu. Yé. Ngelah kan, Ci? Ngangkon sakti raris kanca bolang binga. Béh, Tut, sing lek ci ngedéng ngigel kéto, muné liun penontoné. Nak ngudiang lek, apin cang belog, nyak ngayah. Apin adané dueg sing nyak ngayah. Pocol. Kéto, Bu, ja kéto. Apa adan igel ci to? Yé, beli sing nawang. To madan igel katak makecos. Adi bisa madan igel katak makecos, Tut? Kéné undukné beli. To ibi cang mlajah ngigel di tegalé. Men kéngkén? Nit, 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 not, nit, nat. Apa to? Katak makecos. Yé. Tut, yén ci omongan jeg pasti pelih. Kala nagih beneh, kéto. Beli, da né pedih-pedih, eng nak pedih, énggal gelem, eng nak gelem, énggal mati. Bani beli mati? Sing. Bi sing, da né pedih-pedih. Éngkén sing pedih, kéto munyin ci. Adi nenggel beli? Yé, nak cai ngelah munyiné jani. Kan beli sing. Yé, sing. Jani. Éh, kéweh ngoréné. Beli engsap masih. Tut, setotané dadi parekan, jalan tangkil ring Ida Dwagung Putra. Masa déwék beli. Tegak-tegak iban ci alian tongos. Matur ta beli, awak bungut tebal lah. Lah kan ci. Aratu, Aratu Dwagung Putra. Sandang-sandang medal, Cokor I Déwa. Medal-medal, Aratu. Satya Brata. Nega lara. Pun, pang nyidang ci nunggalin ané madan Satya Brata. Saja beli. Maka dasar budi ané. Panunggalan. tanpa mina. Saja, Tut. Dudu arta nora kama. Tut, sing ja arta, sing ja kama, to mula anggon buah pidabdab, Tut. Saja, Beli. Mangda sida. Kadi api. Patut kadasarin ban budi darma, Beli. Saja, Tut. Lila lula santika. Kang buana. Tut, dasaré ban kena demen, pang nyidang ci nemu kedeg-degan. Saja, Beli. Pang prasida tumbus pangacapé, Beli. Amuné baos Jero Agung Putra, atretes raga maan buin bedik. Aratu, Aratu Déwa Agung Putra. Semeng Cokor I Déwa medal, durus-durus mabaos Aratu. Ring jengala madeg nata. Tut, dini da madeg ring Puri Jengala. Saja, Beli. Sukerta ikang negeri. Déwa Ratu Beli, melah gumi jani. Wih, saja, Tut. Nganutin telpurana. Tut, yén manut telpuranané. Saja, Beli. Daha jengala saingko. Daha kelawan jengala sing dadi palas, Beli. Kayunira ngamét rabya. Tut, kayun Ida Déwa Agung Putra lakar ngamét rabi. Ratna Sari, putri maring Dahapura. Sing ada lén ané madan Tiah Ratna Sari. Cerak karua jalan gati yang lumampang. Inggih durus, durus mamargi, Ratu. Jalan, jalan, jalan. Raris maju. Maring daha gelis prapta. Tut, ajahan suba ked dini di Puri Daha. Adi suung gumié, Beli. Bih, Déwa Ratu. Dongéng ja naké uyut semengan. Man, Man, nu inget jak beli, Man. Yé, Beli Wayan. Nu ja Man inget. Senu tiang idup, nu tiang inget, Beli. Amah gedénan. Man, Man. Nu inget jak beli, Man. Yé, Beli Kecut, eh, Ketut. Moné manisné orang kecut. Man, Man, nu inget jak kenangné pidan, Man. Oh, dugan beli bakso to. Oh. Ulung bakso beli di betén, cuma garang beli jak kuluk, ah. Jedah caplok bungut beli kén kuluk, ah. Badah. Wah, ul, ul. Aratu Dogong Putra, jeg kenjel ja titiang ke dini, dados menghiburan dumun diki bedik. Kéné-kéné naké teka bener jelék ipiané. Makéngkén ipian maang? Enyén nyampat duuran kaja, tiing ampel mabuku lima. Enyén nyambat tiang dibi sanja, ngipi ngantén magalang lima. Jaka balas jani, Beli. Balas, Un. Kedis curik mabasa manis, punggung penak sedeng ditujuk, abin pedih ya tetep manis, selat témok makita nyujuk. Aé. Wih, apa ngenéng jeda? Beli ngenéng jag wong gumi dini. Kedis kékér di kesiman, buah jebog di kusamba, tekar-tekar kedis nyomané, kon magebug ibi sanja. Wéh, apa korang to? Cenik-cenik ngorang ke kéto. Man, Ida Dogong Putra saking Puri Jenggala, tau? Hah? Nunas lugra titiang, Aratu. Man, tangkil Ida Dogong Istri. Masa déwék, Beli Wayan. Angkat cepet deh. Aratu Dwagung Istri, sandang-sandang medal wénten anak rauh. Sandang-sandang aksi, Aratu. Kadén siapa? Nyok, nyén teka mai ida ramé kéné? Aratu Dwagung Biang, puniki Ida I Anak saking Puri Jenggala rauh, Aratu. Oh, dong cening Prabu Jenggala. Nak kéngkén tetujon ceningé rauh mai? Ibu Suari. Iya dipamitan titiang. Oh, dong jani cening ngambil ajak cening. Ambil ning ngambil ajak kemu ka Jenggala. Titiang pamit durusan Ibu munggah. Nah, cening bagus, cening ayu, majalan ya cening pamelah-melah marabian di Puri Jenggala. Binyok, iring cening. Ainggih, Aratu. Tamu.